Níl an dúla gunam col. Agus fiúgamach nach comá. Sé nó is tábhachtaí nach chuí an airí me se faoi. Tú fós a ceapnach go tead a go le ráithtrap. Mar óig babilí. Mas tú, nach taig sásta go le reis ag mediation. Ní buné. Ach fágla me. Ar waithe le sin a dhéanaan sa cud craoladh. Má tá náideag tuit más a chéile mar a cheap an tosa. Níl tú ná táda I dhéanamh faoi agus tú sánaí ar an gabhtin seo. Is cuma cimidúir do teasáí, is cuma cimidúir gealtra na dá se ríist. Friseach dad crímam a ríist ag sa ríist eile. Chalólaigh am an nailín. Chaitear sé hen chum bhúsáil sa frisin. Asúla mar go raibh an nailín ar a gcuí na fútsa. Ceapsúir sifiltáir sin. Okay, tá siami. Right. Tá mé fíor hásta chuid. Well, tá measúr go mór le dhéiceil go bís. Well, má híonn se go se coppla mí mai déime sé. Bhí tú cearm mu difris suas nach rá. Sinna bhí wet. No, ní ha. Bladar. Bhí colm ceartfút. Bhfuil an surprise eile do measú? Well, leis, beidir go bhil. Tá mé gimachta chrús eile. Ha? Hello. Oh, hi, Sonia. Bhí mé díreach na fón chuir síos. Ceap man ar duna bis náit. Nein Kate cín bank fásta inniu. Costum. Well, tháinig me eise glíonn síos se sa bharla ar maidin, agus hí me grú sibh gágadtí néid chéarna. Ó, bhí si go isteach gan cash and carry so me liftem. Bhil dúna muid proposal go mar sin. Colm. Postúma. Well, that's okay. Fragan ma. Pásaí. Na cinnte go básaí.